Já, 2-1 tap niðurstaðan, hver er svona fyrstu viðbrögð? Fyrstu viðbrögð, sækjandi, 15 minna kafli fyrir aðleik sem að vera klóðalegur og fyrir utan þær 15 minntu fannst við virkilega góðir og tölvert þetta lið. Kemur inn á þessum 15 myndur, þetta var svona martra kafli, má segja, svona sluppið við að mögulega fara í 3-0 undir í hálfleik. Hvað svona sagðirðu við strákunni í hálfleik til að reyna að lista þeim upp? Já, ég sagði bara það, við hefum verið tölvert betri aðilinu fyrir hálfleik. Og við þyrftum að bara bæta við það og við þyrftum einhvern veginn að trúa því að þessi vítaspinna varsla að hún myndi gefa okkur smá bensín og við myndum keyra á það síðan. Hver er svona þitt mat á leiknum? Hvað fannst þér svona að vanta til að henni fá eitthvað út úr þessum leik? Ekki mikið, það var bara að skora fleiri mörg. Við vorum stjórnum þessum leik, fannst mér, nánast allan tíman. Mér varst við líta bara út eins og topplið þannig að fyrsta hálftíma fram að þessum 15 minna kafla og bara, við erum bara hrikalega stoltir af þessari frammistöðu. Þú er erfitt prógram og loka prógramur með svona frammistöðu. Við erum ánægð með það og hlýtur að gefa okkur ennþá meira búst inn í framhaldi. Vantaði Dag Austmann í okkur í dag, hver er svona staðan á honum? Og er langt yfir sjáum hann á vell aftur? Nei, bara tók hann eftir læri og það styttist í. Varandi Sævar alltaf, getur leitt henni seltin til í atvinnumennsku ef þú vilt það kæmi upp? Eins og orðrammar hafði verið. Já. Svo líka verið einhverjir orðrammar kallum Dumbía sem mögulega að leiðinni, það er ekki til í því. Nei. Eða þá var hérna, hann er Róbert Kvöndal sé á útlið. Já, það er einhver áhuga á honum og við erum bara ánægð með það, þess að vera að sýna okkur ungur leikmönnum áhuga og það er bara eitthvað verið að skoða hann og hann hlýtur að fara eitthvað út reynslu því sem. Fá núna kærkomna hvíld fram að næsta leik en síðan tekur bara káur við. Já. Þú spenntu fyrir þeim leik? Já, bara stígandi okkur leik og ég held við að loka þessari törn bara prýðilega með frammistöðun í dag þó að stígin hægt á. Gangu vel. Takk.